Hi, ako di ay si Jinky Canonigo, gikan sa Jensan City, Mindanao, Philippines. Ako ang fans nga Tito Ozzy Osbourne nga vokalista dati sa banda nga Black Sabbath. Bata pa ko nangadungog ko murag usa ka tuig ba. Yung Changes nga gikan sa 1970s. O ginaging 1991 gikan man sa album No More Tears kagitan ana ko music video nga gikan sa video sneak preview ang ilang kanta Mama I'm Coming Home ang iyang inahan gigi panaw na si Mrs. Lillian Osborne inahan ni Tito Ozzy kiganan siya kog paminawon og Black Sabbath og Ozzy Osbourne og kuan ngaging 1995 Osmosis ang album naman tape sa akong parente si Kuya Rodsel niyang ganahan mo ilang ang track list ang Perry Mason ah pahulay na ka Tito Ozzy Gone but not forgotten We love you always each live and ditch giming ako kanimo nalulungkot ko sa iyo We love you Tito Ozzy Long live the rock